Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, salatan wa salaman ala sayyidil mustafa, sayyidil arabi wal aja, wa ala alihi wa sahbihi zawil huda wat tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Mari sama-sama kita mengucapkan puji beserta syukur kehadirat Allah, di mana Allah yang telah memberikan segala kenikmatan, segala yang kita butuhkan, gunanya untuk kita dapat mempergunakan pada menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat beriring salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang akhir, yang tidak ada nabi sesudahnya. Dan kepada seluruh para sahabat-sahabat droeneuh nyan, para alim ulama, dan seluruh para gurée-gurée bandum yang telah menerangi kaum awam dengan sinar ilmunya. Yang ulôn tuan muliakan, Teungku gurée geutanyoe Po Teumpat. Hana pat adu. Po Teumpat nyoe. Gobnyan adalah panglima prang. Nyoe panglima prang nyan. Nyoe panglima prang, lôn tanyong bak droeneuh nyang beuet inoe. Teungku inoe nyoe panglima prang. Gobnyan keuh nyang prang narkoba, gobnyan panglima. Gobnyan nyang prang buta huruf, nak jeuet tabaca Quran. Gobnyan nyang prang sigala keujahilan, geupeurunoe geutanyoe nak taturi Allah. Maka gobnyan panglima prang agama. Meunan cit keupada keuluwarga dan seuluruh para pembantu-pembantu droeneuh nyan nyang na di teumpat nyoe atau di dayah nyoe. Peue nan dayah nyoe? Darul Babul Ulum. Babul Ulum. Kemudian, bèk raya that iku. Kemudian, penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik gampông nyoe dan kepada Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Ketua Lorong, Sekdes, dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat, gurée-gurée ulôn tuan, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, dan seluruh para masyarakat nyang na di gampông nyoe, Gampông Teumanah. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada seluruh Para masyarakat, para hadirin, para hadirat nyang ka berhadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Wujud dan maksud mulai tagrak langkah di rumoh guna adalah untuk geutanyoe jak ibadat. Nyoe malam nyoe perjalanan mi-mi, perjalanan ayah-ayah jak ibadat. Teungoh taibadat, hanjeuet tawoe ilée. Sebab geutanyoe dalam ibadat beufokus teuh keupada ibadat. Jameun Nabi geudakwah di ateueh Bukét Safa, geumeuhôi kaum-kaum Meukah, kaum-kaum Quraisy, "Wahai kaum lôn, inong dan agam, marilah geutanyoe beuribadah keupada Allah Subhanahu wa Taala." Ramé that trok ureuëng watée Nabi dakwah. Sehingga dalam kawan ramé nyan na Abu Lahab. Nak nan turi Abu Lahab? Abu Lahab. Nan deungoe? Ha. Nyang paleng paléh, nyang paleng kureueng aja keupada Nabi nyan keuh Abu Lahab. Teungoh geudakwah Nabi, geukheun bak peurumoh geuh, nan peurumoh geuh nyan Ummul Jamil. Hai, jak tawoe keu peurumoh geuh. Hai keupeue tawoe teungoh peudato, hana peue, hana mé kudeungoe droe kujih peugah haba. Sehingga geupeutunyok dalam muka Nabi, "Wahai Muhammad, inikah engkau menghadirkan kami ke sini?" Treun ayat watée nyan bak Nabi, "Tabbat yada Abi Lahabin." Ceulaka jaroe Abu Lahab nyang peutunyok ateueh muka Nabi. Lheueh nyan di Ummu Jamil nyan ka na jiran geuh. Na jiran geuh, jiran rumoh, "Hai, jak tawoe." Di Abu Lahab ka na ngon geuh, "Jak tawoe." Ka keuh sikhan lapangan abéh meuwoe-woe mandum. Tinggai teuk nyang deungoe dakwah. Ilôn hana lôn keu Abu Lahab keudroe neuh. Tapi meunyoe neuwoe na gurée neuh. Meunyoe neuwoe bak dakwah nyan na gurée neuh jameun. Soe nan gurée droeneuh nyang woe bak dakwah? Ha, berarti ka lôn tusoe murit. Ya, ban. Penghormatan lôn tuan yang istimewa kepada santri, santriwati, dan para panitia, teuntée saja daripada santri. Nyoe lagée nyoe ka geupeugét podium, ka geuboh reunek-reunek, ka geumeukhanduri, ka geupasang mic lagée nyoe rupa, sehingga lôn-lôn karab malée lôn ék keunoe, karab han cocok meunyoe di inoe peuntas, hana cocok taék keunoe dumnoe geutanyoe. Teutapi demi cinta lôn keupada Rasulullah, ka keuh lôn ék teuk keunoe. Nyoe nyang peugét nyoe, peue inong peue agam? Santri-santri, peue ureueng inong peugét nyoe, peue ureueng agam? Hah? Pasti ureueng inong. Meunyoe ureueng agam nyan berarti bencong. Biasa bencong pungui-pungui peulami kau nah. Pasti ureueng inong nyan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a. Selamat tameurumpok dengan wajah yang berseri-seri, wajah-wajah yang bertanggung jawab kepada agama, wajah-wajah yang bertanggung jawab kepada keturunan, wajah-wajah yang bertanggung jawab kepada amanah Allah, dan dengan hati yang bergembira, hati-hati yang gembira karena menyambut hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat Al-Quran, bak surat Yunus, Allah menyatakan, "Wa bi fadlillahi wa bi rahmati, falizalika falyafrahun." Dengan karunia Allah deungon rahmat Allah. Deungon seubab deumikian, maka heundaklah gata meuseunang-seunang. Hai mi, rahmat Allah keu le aneuk kaméng geutanyoe. Rahmat Allah gohlom teuntée luwah tanoh blang geutanyoe. Rahmat Allah gohlom teuntée le leumo geutanyoe. Rahmat Allah gohlom teuntée le lakoe geutanyoe. Rahmat Allah gohlom teuntée le aneuk geutanyoe. "Inna arsalnaka rahmatan lil alamin." Seusungguhnya Kamoe peutreun Muhammad rahmat bagi seukalian alam. Watée geukheun rahmat, jitunyok laju keu Nabi Muhammad. Lagée lôn, watée geukheun sala dua, teuingat laju keu Trienggadeng. Nyan jameun Keucamatan Sala Dua nyan nan nyan. Hana teupeue droeneuh. Jinoe barô Trienggadeng. Oleh karena demikian maka, meuseunang-seunang deungon rahmat Allah Taala, meugeumbira deungon rahmat Allah Taala, nyan zalika khairun. Meuseunang deungon rahmat Allah, beugeumbira deungon rahmat Allah, khairun, nyan jroh that, mimma yajma'un, daripada apa yang telah kamu kumpulkan. Gét takhauri mulod, leubeh le nilai daripada le leumo geutanyoe, daripada kaya geutanyoe, daripada tameuseudeukah, daripada geutanyoe seumbahyang dan sebagainya, menurut ayat Al-Qur'an. Oleh karena demikian, beuntuk meuseunang-seunang teuseurah geutanyoe. Na nyang meuseunang-seunang geupeugét mulod lagée nyan rupa, bak teumpat gob na nyang santuni yatim piatu, na nyang peugét acara musabakah dan sebagainya. Pokoknya menampakkan kesenangan, menampakkan kecintaan. Ho neuh. Jameun yoh gohlom tameukawen geutanyoe, kon na tameugalak ilée. Kon hana tiba-tiba tameukawen. Meunan cit ulôn tuan, yoh gohlom meukawen galak ilée keu ureuëng nyang lôn neuk meukawen. Cinta ilée. Kiban cinta. Kiban galak. Meunyoe na payong watée ujeuen tatem jok keu ureuëng inong nyan, tatem jak droe teuh lam ujeuen. Nyan makna jih peuleumah rasa cinta, peuleumah rasa seunang. Lagée nyoe cit malam nyoe geupeuleumah rasa cinta keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deungon geupeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Hai, aneuk miet. Nyoe yoh gohlom teungeut nyoe ngon aneuk miet lé. Hai. Nyoe na peue-peue lôn tanyong weueh. Siap-siap keulompok A. Siapa nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siapa nama? Hah? Nama laén daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad meunyoe takalon dalam kitab Dalail Khairat hai mi, 150 boh na ingoh. Nama yang terkenal Al-Amin, soe po nan? Nan na Al-Basyir, nan na Abal Qasim, nan Nabi Muhammad. Dum nan le nan geuh Nabi Muhammad, hana sombong. Itanyoe na nan. Meuteulông, bèk lôn bah keudroe takot beungèh nyoe. Nan lôn Talib. Keumudian na lôn jak u haji, na H bak awai. Na lôn jak sikula, na SAG bak ujong. Meunyoe hana trok jihôi lé ureueng, beungèh lôn. Ho neujak Teungku Talib? Lôn kheun, "Hai, meunyoe meuhôi nan gob beupah beuh. 25 juta abéh ureueng ha nyan." Nyak nyambai tanyoe. Mong. Teukabô. Nabi hana teukabô. Kana lagée droen jak bak khanduri. Ban eu gob ipeusôk gleueng méuh bak aneuëk jih. Peue neukheun droeneuh? Ilong pih meukarat-karat lôn jak, padahai na cit gleueng lagée nyan ban lheueh geubloe lé ayah hai mantong. Nyan ureuëng teukaboe nyan. Man pakon teuma hana neupeusôk, alah meukarat-karat lôn jak na. Bak lôn lét manok, meusipak lôn ngon kulkas ban geubloe meuteu'oh na kulkas. Lheueh jipo manok, keudeh jilôb yue Spring Bed, meuteu'oh na Spring Bed. Alhai manok nyan pih po keudeh lam kulam reunang, uyueb moto, uyueb moto Avanza ban geubloe mantong. Meuteu'oh na moto Avanza. Alhai ka jicacah bak bungong, bak bungong janda keumbang. Meuteu'oh na bak bungong, kana janda bolong. Meuteu'oh na bak bungong nyan. Nyan teukabo. Ha, ka, kau dua. Aneuk miet. Coba sebutkan nama seorang rasul yang tidak hangus dibakar. Nabi Ibrahim, meutuah. Coba sebutkan nama seorang nabi yang tongkatnya berubah menjadi ular. Coba sebutkan seorang nabi yang bisa terbang dengan angin. Coba sebutkan seorang nabi yang dihanyutkan ke dalam sungai oleh ibundanya. Coba sebutkan seorang nabi yang sangat merdu suaranya. Hah? Nabi Yusuf. Nabi Daud. Coba sebutkan nama seorang nabi yang sangat cidah rupanya. Ka, nyan tanyong baroe na. Bèk tiep uroe Jumat ya beuet. Yang pertama lôn tanyong, coba sebutkan tanda adanya Allah. Hah? Na langét, na bu? Coba sebutkan nama-nama istri Nabi. Ka mulai? Ha. Coba sebutkan nama istri Nabi Musa. Nyan peureulèe meurunoe nyan. Tiep uroe Jumat tajak beuet. Nama nabi hana tusoe, nama rasul hana tusoe, nama ulama hana tusoe, nama kitab-kitab nyang geuturunkan hana tusoe, padahai nyan keuwajiban bagi geutanyoe. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk kamoe, ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi yang mempunyai semua sifat-sifat kelebihan pada nabi yang lain. Soe Nabi Muhammad? Nabi nyang na sifeuet bak geuhnyan ubena sifeuet nyang gét bak nabi laén. Contoh, mukjizat Nabi Yusuf yaitu cantik rupanya. Nan tudum mi lagak Nabi Yusuf. Nan tudum. Meunyoe teungoh seumula lam blang, neugeujak Nabi Yusuf, nyan droeneuh nyan meucôb jaroe neuh. Watée Nabi Yusuf ditampilkan di atas podium, ubena ureuëng nanggroe Mesir bandum jijok boh mamplam saboh sapo bak ureuëng inong, keumudian geuteubiet Nabi Yusuf, watée geusék boh mamplam, teusie jaroe, na lagak ureuëng jih lagée nyan. Lagak that-that. Meugah jroh Yusuf nanggroe Kanaan, aneuk di Yakub masa saboh droe, aneuk di Yakub masa saboh droe, leubeh tacida Nabi Muhammad, nabi nyang khatam keupada umat nyoe, leubeh cidah lom Nabi Muhammad. Teuma pakon hana geupeugah Nabi Muhammad cidah? Hana lé meuteuoh ie laôt raya. Ie krueng watée ék ie raya barô takheun ie raya. Nabi Muhammad. Nyoe lôn peugah ciri-ciri cantik Nabi Muhammad. Muka geuhnyan opal, hana bulat dan hana tincu. Geuseubutkan dalam hadis, dhoe geuh luwah, mata geuh nyang itam cukôp itam, nyang putéh meujampu mirah. Ôn punyueng geuh santeut deungon mata, tanda-tanda ureuëng carông. Tanda-tanda ureuëng carông keunan nyoe teuntang mata nyoe, nyoe ôn punyueng, aneuëk punyueng nyoe teuntang mata. Nyan tanda ureuëng carông, kon lagée tanyoe brat punyueng wie, brat punyueng u yup, atawa brat u ateueh teungoh ulée yup. Lagée punyueng, lagée punyueng lapoh. Babah geuh hana rayeuk dan hana ubeuet. Gigoe geuh meukilat-kilat, watée geukhém meucahya. Itanyoe watée takhém, kiban watée takhém geutanyoe. Óh lheueh nyan bée Nabi cukup harum, di bawah-bawah kasturi, di bawah-bawah, di bawah kulét Nabi na kasturi syeuruga. Seuhingga Nabi watée teubiet reuôh, seumaken teubiet reuôh, seumaken mangat bée. Ureuëng-ureuëng inong Arab dum meunyoe lakoe geujak sajan Nabi, geujok ija sapu tangan, geujok ija nikoe. Ho neubang, nyoe teuk watée teubiet reuôh Rasulullah neusampoh. Keupeue teuh geukheun lé lakoe geuh? Hai lôn neuk com-com, teuma lôn, hai droeneuh mangat sibée, teuma leubeh mangat bée Nabi lom. Hana geupeugah droeneuh bée uleue maté. Watée teubiet reuôh Nabi ureuëng meutamon dum. Meutamon ureuëng dum. Geujak reungeuh, geujak reungeuh bée Nabi. Nyan ban hebat Nabi Muhammad. Itanyoe watée teubiet reuôh peureueh ureuëng. Pulom kadang-kadang i kamoe na meuseumayang i seumeujid kan? Atau bak jamaah, Allahu Akbar. Iteubiet inoe, nyan inoe iteubiet. Putéh kuneng meujampu mirah seuulah-ulah bungong seulanga. Nyan di ureuëng i likot, watée lheueh geukheun waladhdallin lé Teungku Imum, kon amin geukheun, omin geukheun. Nyan ban bée. Ai nyan hana musém lé bée meunan, ka abéh semester nyan pinah keudeh. Boh kubang-kubang bui bak geutiek. Boh pucôk-pucôk lawah. Na gai meukat trisna, pakon hana boh keunan, peue neupeutheun bée nyan. Soe bi juara nyan. Nyan ban mangat bée Nabi. Watée neuduek lam kawan le, manyang bahô di Maulana, lala jamok tan jipiôh nibak tuboh nyang mulia. Binatang kleueng hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Nyan ban hebat. Meutamon saboh keulompok binatang, binatang kleuet rimueng, badeuk, gajah, keuleudée, keuleudée uteuen, dan lapoh. Ikheun lé rimueng, "Hai, ipat manusia teungoh ijak. Biasa manusia meunyoe jijak, jimeureumpok ngon geutanyoe, pasti na aneuk batée lam jaroe, jak taplueng," ikheun. Ikheun lé lapoh, "Hai, kupeugah bak awak kah, hana payah plueng. Nyan ka ureuëng biasa nyan. Ikée peureunah meukumat ngon jaréng Yahudi, ngon taron Yahudi, nyan ureuëng nyan tukang peuglah." "Oi, ka meuturi ngon gobnyan?" "Kiban meuturi? Nyan Muhammad nyan, Nabi Muhammad." Ikheun lé rimueng, "Nyoe kupeugah bak kah lapoh. Nyan kah ubé gutée nyan. Ubé keuh, meunyoe ka peungeuet kamoe gulée keuh teuk. Meunyoe kon lagée lôn peugah teuk ka awai keuh." Maka meupura-pura teupreh inan siab idong inan. Beugitu trok Nabi, héh geukheun Nabi, bandum teutunduk. Nyan ban Nabi gét akhlak geuh, nyan ban Nabi cantik rupa, nyan ban Nabi bèe harôm, nyan ban Nabi gagah, nyan ban Nabi peuramah, binatang kleuet hántom jiplueng. Itanyoe, taduek bak keudè kupi, ureueng seuiek geuminah. Asai ka trok geutanyoe, ikheun lé ngon, "Hai, irok kawoe lé, ka trok SMS, yue woe lé mak aneuk miet." Ikheun lé ngon, "Ilôn pih na peureulèe keuneuk jak u teungoh deng that." Ikheun lé, ujong buet tinggai sidroe teuh. Nyan dum gèt akhlak, ureueng seuiek geuplueng. Asai ka na geutanyoe ka masalah gob. Makanya, seorang istri yang bagus akhlak, dicontohi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istri tersebut akan dicintai oleh suaminya. Meunyoe na silakoe neudum nan gèt akhlak, watèe pajoh bu neulheueh tuleueng, watèe geumanoe neuuet badan, watèe geuéh neuceupet geuh, teutapi gobnyan hana gèt cit keupada geutanyoe, nyan bèk tuwoe neulheueh seumayang, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi Allah beubagah meuninggai ayah aneuk miet lôn." Hanjeuet keu bulèe nyan. Bak lôn na sidroe ureueng deh, nan geuh Kak Ati, kan? Nyoe kon Kak Ati nyoe. Meuninggai lakoe geuh. Lakoe geuh nyan brôk that akai. Watèe meuninggai lôn kheun lôn, "Hai, keupeue neuklik teuma?" Padahai gobnyan kon cukôp brôk akai, malah pernah neupeugah bak lôn, adak watèe meuninggai keudeh. Nyoe uroe nyoe peue jeuet neuklik? Kon meunan kutaleb, iya kutakot udeb lom, geukheun. Nyan ban akai ureueng agam. Sabab na ureueng agam watèe lheueh geumeukawen, geuanggab ka na budak i rumoh. Ka na soe rhah bajèe, ka na soe tagun bu, ka na soe jak u lampôh, ka na soe jak u blang. Nyang duek-duek keudroe geuwèe iku bak keudè kupi. Hana beukeureuja sama. Oleh karena demikian, kiban geukheun akhlak gèt mi, 40 boh rumoh ukeue, jiran nyan hanjeuet teupèh peurasaan. 40 boh rumoh u likôt, jiran hanjeuet teupèh peurasaan. 40 boh rumoh uneuen, 40 boh rumoh wie, nyan beugèt mandum. Hanjeuet peugah. Meunyoe ipeugah geutanyoe ka kheueh dosa jih ngon Allah. Tanyoe hanjeuet peugah. Dan watèe kheun akhlak gèt, akhlak peuet macam. Nyoe lôn kalon droen akhlak peue. Nyang peurtama akhlak Abu Lahab. Abu Lahab, akhlak Abu Lahab, sibarangkasoe nyang watèe tapeubuet gèt keu jih, jibalah brôk, nyan akhlak Abu Lahab, nyan mazhab jih mazhab Abu Lahab. Na itimanah nyoe. Meunan peugah, ilôn inoe gampông lôn. Ka lôn teu'oh. Neukheun na aju na mangat peugah haba. Na. Ka jiubah. Nyang keudua akhlak Abu Jahai. Kiban akhlak Abu Jahai? Apabila ureueng geupeubuet brôk keupada geutanyoe, tabalah brôk keupada ureueng nyan. Kheun ureueng Aceh, meunyoe jirhom kah ngon tungoe, ka balah jih deungon nuga. Meunyoe jirhom kah ngon tumpo, ka balah jih ngon badah. Nyan akhlak Abu Jahai, abang mak Nabi. Abu Lahab, abang ayah Nabi, wie uneuen Nabi. Tapi Nabi tetap orang yang terbaik. Itanyoe meunyoe salah apa teuh? Rot apa tadong padahai salah? Di Nabi hana geudong rot apa geuh, padahai apa geuh salah. Nyang keulhèe, akhlak manusia biasa. Walaupun dia bukan agama Islam. Kiban akhlak manusia biasa, meunyoe tapeubuet gèt keu jih, jibalah gèt. Awai neujak bak rumoh lôn watèe khanduri, sampoe sampôh beulangöng barô neuwoe, ilôn pih lagèe nyan lôn jak bak rumoh droeneuh. Neupeubuet gèt keu lôn, lôn balah gèt keu droeneuh. Nyan akhlak ureueng biasa. Nyan golom na akhlak ban lhèe macam. Pakon? Nyan teungoh balah jasa. nyan teungoh bayeue utang. Akhlak Nabi kiban teuma. Akhlak Nabi. Ipeubuet brok keupada geutanyoe, tabalah gét keu gob, nyan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyan beuna bak geutanyoe. Macam ikheun keu geutanyoe. Trok sidroe ureuëng jak peugah bak geutanyoe, "Hai cupo, droeneuh pulan, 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 pulan," jipeugah droeneuh, raya brok teuôt, jipeugah droeneuh pulan, jipeugah droeneuh pulen. Nyan kiban taseuôt. Meunyoe ureuëng gét akhlak, geujaweueb, ka jipeugah geutanyoe desya jih, geutanyoe bék tapeugah keu jih. Bék watée troh haba meunan meunoe tabalah. Jak peugah keudroe lagée nyan, na iteupeue droe jih nyang boh-boh langôi ubé tikoh. Nyan tabalah geutanyoe. Lanjut nyan. Itu akhlak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai, Yahudi ijak toh ék bak rumoh Nabi. Na hadis bahwa Nabi geujak balah toh ék bak rumoh Yahudi? Awak Yahudi, awak kafé Quraisy, ijak cok ék leumo, ék unta, ijak tiek lam musala Nabi. Na hadis Nabi geujak tiek lam musala jih? Pakon tanyoe manok jié u rumoh? Jié u rumoh geutanyoe, jitamong u rumoh geutanyoe, atawa kaméng jitamong lam lampôh geutanyoe, nyan kaméng-kaméng tacok taba bak poi, po-poi tateunak. Hai, kupike kée, kaméng sagai lagée kaméng, rupanya kah-kah lagée kaméng. Nyan namanya aman lam gampông. Na peue tapeuaman. Kiban cit meunyoe ipeugah geutanyoe, ipeugah droeneuh pulan-pulan, meunoe neukheun. Hai, nyan hana habéh teupeue. Hana habéh teupeue, tangkira habéh teupeue le lom ipeugah. Nyang meunan sagai. Soe nyang ka beutôi that? Nyang meunan mantong ka seuleusai masalah. Bék reuncana jak peuteupat ban saboh gampông. Ban tajak keunan bak meunasah teumanah. Ikheun lé ureuëng, "Hai, cupo pulan geupeugah keudroe pulan, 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 pulan." Geukheun lé ureuëng nyan, "Hai, ilôn kon hinan lôn deungoe, lôn deungoe ilôn di meunasah deh. Ureuëng ideh peugah bak khauri uroe nyan." Ka tajak keudeh, trok keudeh, "Kon lôn, ilôn uroe nyan lôn deungoe ilôn, ideh di Tampui." Ka tajak u Tampui. Abéh watée tapeuseutôt nyan, koh laju. Ka ipeugah keu lôn, ka keuh ipeugah, ilôn hana lôn peugah keu jih. Mungken memang lôn salah. Nyan hana habéh teupeue. Meunyoe habéh teupeue, le lom ipeugah keu lôn. Nyan ban akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, meunyoe peureulée gampông beugét, geuchik imum tuha peuet tuha lapan, beugét akhlak. Geuchik imum tuha peuet tuha lapan, nyan kon ureuëng talo, ureuëng theun talo. Ma di rumoh ureuëng theun talo ngon aneuëk, ayah ureuëng theun talo ngon aneuëk, teungku ureuëng theun talo ngon murit. Geutanyoe tatheun talo ngon syedara teuh. Watée kheun talo hana talo, tatheun talo. Bah khek geutanyoe, bah phép geutanyoe, bah hana gét geutanyoe, supaya nak melahirkan keuhebatan. Seandainya Nabi bukan dengan akhlak. Jangankan keunoe u teumanah agama Islam, meudi Arab na soe tamong. Seandai jih keupala rumoh tangga gét akhlak, maka ubena mandum akan gét. Neukalon akhlak aneuëk jinoe, mungken bak geutanyoe gohlom keunong. Na nyang keunong sabe-sabe inoe. Na nyang keunong minuman keurah inoe. Gohlom keunong, tameulakée bék keunong. Meunyoe di arah kamoe ideh, ka jeuet tabileueng ngon aneuëk jaroe nyang tinggai ureuëng nyang hana keunong sabu-sabu. Payah tajeuet tabileueng ngon aneuëk jaroe ureuëng nyang jroh. Nyan balée ubé raya tapeugét, ureuëng nyang beuet tan. Seumeujid cukôp luwah, ureuëng seumayang tan. Maka keuwajéban keupada geutanyoe meurunoe akhlak, supaya nak jeuet tapeurunoe keu aneuëk, sehingga agama Islam jroh. Wahé euma, wahé ayah, bandum sare, sinyak boh até, pakon jeuet jahé, e poma. Aneuëk dara, aneuëk muda, iman jih tan lé. Na galak lagu? Hah? Na galak aneuëk? Na galak aneuëk lôn kheun lé. Aneuk muda, aneuk dara, iman jitalé, jiikot kafé, laôt deungon glé ka rata. Sayang tasinyak abéh rusak, meujangak-jangak keu kafé, lam peurgaulan model pakaian ka meubreki lé. Ayah dan poma teungangak, hana lé geuhiro sinyak boh até, laloe ngon TV, laloe ngon HP, sampoe anjula. Donya nyoe ma-e sang ram kiamat, alamat le that ka lahé, neubeudôh laju neutaubat, bék lé lam dosa. Sia-sia aneuk tanyoe nyang tapeulahé, seumaken akhé, seumaken reulée agama. Nyan ban. Di ureuëng tuha pih bak TV. Lagée watée bola barosa kan. Lagée ureuëng sot amin watée ilop bola. Keunan lagée, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Ramé-ramé. Nyan ban seupakat, nyan ban seutuju, nyan ban kompak bak nonton bola. Ureuëng tuha jaroe u likot. Oh, Ronaldo keuh. Nyan tamat bak jaroe taba keudeh u seumeujid. Hai. Nyan igoe talé lidah teuka ka lagée bada seuuem lah babah. Ma meulet-let. Mantong bak TV. Hai Abua, hai Mawa, meunyoe neucium jaroe ka meubée kapan. Sigoe-goe neujak lom po jran jak kalon tang toh droe ku. Sigoe-goe, ha? Neubayangkan, watée na ureuëng peugét peungumuman meulasa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan neuanggab, nyan droe ku keuneuk meuninggai. Si ateuek droe ku kai seumanoe. Si ateuek lôn nyan kai peugapan. Si ateuek lôn nyan kai seumayang. Si ateuek lôn kai ba lam kubu. Si ateuek lôn akan lôn berhadapan dengan Mungkar wa Nakir. Peue teuma lôn jaweueb geutanyong, "Ma rabbuka?" Soe Tuhan gata? Ah, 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 geupeugah lam hadis. Tidak bisa menjawab. Hinoe han taturi tanyoe Teungku Baka. Iroh han turi Teungku Baka i gampông nyoe. Trok ureuëng ijak tanyong bak droen Teungku Baka, neuturi? Han. Hana neuturi Tuhan hinoe. Nyang na neuturi droeneuh péng. Nyang na neuturi rumoh rayeuk. Nyang na neuturi beu bék deuk neuh. Maka jawaban Mungkar wa Nakir tidak mungkin bisa kita jawab. Oleh karena demikian, mari didik aneuk. Nya aneuk nyan singoh, nyoe lam kawan aneuk miet nyoe na nyang calon bupati, na nyang calon gubernur, mungkin juga na nyang calon presiden. Meunan cit nyang inong-inong, nyan aneuk geutanyoe na nyang peurumoh bupati, na nyang peurumoh gubernur, na nyang peurumoh teungku imum, na nyang peurumoh pancuri. Pakiban takonek keudroe teuh? Maka geukheun, aneuk nyoe kal asjadi, putas jadi, lagée méuh meukrak, méuh batangan, watée tapeugét keu euncien mudah, watée tapeugét keu subang mudah, tapi apabila ka jeuet keu subang, tarobah beujeuet keu euncien, cukup payah. Jinoe beuntuk, watée direubong han tatem kiwieng, watée jeuet keu trieng han ék lé taputa. Maka bri peundidikan aneuk geupeugah lé Rasulullah seumeunjak dalam ayunan. Watée hamel, watée tamumé nyan ka wajéb tabi peundidikan keupada aneuk, pakiban bri peundidikan. Meunyoe ka tamumé beukayém geutanyoe tabaca Quran, beukayém tameuzikir, beukayém geutanyoe tajak bak majlis taklim, beukayém geutanyoe berakhlakul karimah, meunan cit di ayah, bék geupuwoe makanan-makanan nyang hareuem, nyan akan muwab, akan membekas, akan lahé sesuatu nyang hana gét keupada aneuëk. Oi, kamoe hana meupeugét meunan jameun, hana meuteupeue. Watée geutanyoe dalam ayôn, nyan watée lam ayôn ka peundidikan peurtama minal mahdi ilal lahdi, daripada ayunan sampai lieng leuhat. Jameun watée Prang Aceh, ureuëng-ureuëng dum geuplueng u glé, na nyang meurumoh di glé, hana geuwoe lé keunoe kareuna yö keu Beulanda. Lahé aneuëk geuikat ayôn bak bukét, geuikat ayôn dalam glé, geuayôn. Alah hai dulon duda idang, seulayang blang ka putôh taloe. Beurijang rayeuk po banta seudang, tabantu prang tabela nanggroe. Nyan ban geupeurunoe aneuëk geulam ayôn, maka lahé lah Teungku Chik Tiro. Lahé Panglima Polem, lahé Umar Johan Pahlawan, lahé Cut Nyak Dhien, nyan meubeukas peundidikan lam ayôn. Nyang kiban tabi peundidikan lam ayôn. La ilaha illallah, meutuwah bak mubahgia, tuboh culon beudôh beurijang, jak seumbahyang gata ka jaga. Nyan meunan taayôn aneuëk. Jangankan aneuëk miet, ayah aneuëk miet teungeut. Ayah aneuëk miet meuhambo teungeut. Beugét taayôn deungon kalimah la ilaha illallah dan hanjeuet tamah-tamah kalimah nyan. Saban tanyoe na model meunoe, "Aka meula ilah ma'e ka illallah." Keunan ureuëng tuha meuayôn, tanyoe ka leupah u blang takeubah aneuëk bak gobnyan. Meugeukat ayah rumoh, rumoh Aceh, geumubuet di gobnyan. Nyan hanjeuet kalimah thaibah, kalimah suci, kalimah murni, tidak boleh ditambah apa saja. Apabila diketahui itu haram dan ditambahnya kalimat la ilaha illallah dengan kata-kata yang lain, jadilah dia kafir. Ayôn beugét aneuëk miet. Di aneuëk miet jinoe, ha? Kadang salah na ayôn jameun. La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet. Leupah Nabi neuwoe bak Tuhan, tinggai Quran ngon seulaweuet. Nyan ban aneuëk miet layôh teungeut. Bék peuduek tiek yue ayôn, "Apa-apanya dong, apanya dong." Keunan lagu jinoe. Nyan tapeuduek yue ayôn. Oleh karena demikian maka, pendidikan lam ayôn sangat pengaruh. Watée lahé geuyue bi pendidikan deungon azan. Geukheun lé ma bidan ho teuh ayah jih. Aneuëk tanyoe pat ka lahé jroh that rupa. Nyoe ka jeuet ta-azan. Di ayah hana geutu'oh azan. Hana geutu'oh azan ilôn, pu tra azan nyan, pu binatang tanyoe. Hai, geukheun lé ma bidan, hantom kajak u seumeujid? Oh, hana, hantom. Kujak na warah muka u seumeujid. Apa? Geukheun lé ma bidan, ho droe teuh ayah, ayah tuan. Na azan droeneuh. Meugeuzan ayah tuan. Geuplah azan siblah. Allahu Akbar, Allah. Nak tom deungoe azan meunan? Nyai gobnyan bak teudeungoe gah, ya, kon na geujak u seumeujid. Rupanya ka meusapat lam rumoh nyan peureuté hana seumayang. Ka meusapat. Meunyoe kon meunan jadi kawen. Ka meusapat ureuëng hana muphom agama. Di ma bidan hana geuazan meugeucok meugeugulang-gulang teuh. Hale, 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 gobnyan droe geuh. Nyang paih mama bidan tacok tantok bak tameh. Kalimah azan nyan akan berjalan dalam darah, akan berjalan dalam urat. Nyan kalimah pertama tapeutamong keupada aneuëk miet. Singoh watée rayeuk jih, jituri ureuëng tuha, jituri meugreb, jituri insya, jituri toh nyang jeuet tameungon, jituri agama, jituri nyang kon. hana jipeubuet nyang kon-kon dikeue ureuëng tuha. Kareuna jinoe kadang-kadang teungoh meugreb, teuntang seumeujid groe, groe, groe honda, teuntang rumoh buet groe, groe honda, atau surak dan sebagainya. Peue geukheun lé ureuëng tuha, peue takheun tanyoe, lagée aneuk miet hana deungoe bang. Nyan peungaroh, peungaroh azan nyan. Maka oleh karena demikian, teungoh watée rayeuk, nyan jih nyan jak u seumeujid jak azan. Jak azan bak Jumaat. Nyan ban su pih göt. Bék bak Jumaat inan, atau watée suboh, atau watée meugreb, nyan hinan teungku imum ataupun ureuëng tuha nyang ka batok-batok, teuga azan, sigoe ngon abéh Allahu Akbar, sigoe ngon teubiet geuntot. Allahu Akbar, Allah. Begitu. Ikeu. Meulôn pike pih ka jinoe. Nyang keu meunan buet. Ha, bah. Meunan sit watée suboh. Biasa. Ha? Biasa watée lôn inoe jameun, sai suboh na ureuëng azan. Di Meunasah Tampoi, geumeuseulaweuet. Geumeuseulaweuet. Ha? Beuda boh, beuda boh, beuda boh. Ikheun aneuk muda, that paléh teungku imum nyan, peue geukheun nyang kon-kon. Padahai keuneuk kheun, beuda boh, até watée ka suboh. Nyan keuneuk kheun. Geulantoe geupeugah ureuëng gampông, man salah kheun. Roh geukoh teuntang nyan. Meuramah teugop. Nyan ban. Meunan sit watée meugreb, aneuk miet sidroe, teungku imum sidroe, ka lheueh geuazan. Ha? Meuseulaweuet teuk. Allah, Allahumma salli ala. Nyang keu imum geulon troh geuh. Nyang na lhée geumeunasah. Sayyidina wa maulana Muhammad. Isi aneuk miet. Alimil ghaibi wasyahadatin. Nyan seulaweuet jameun. Fa unabbi'ukum. Icok miet aneuk miet. In kuntum keu imum hana. Padahai in kuntum ta'lamuna. Karab insya kalau na ureuëng dai imum. Nyan ban model meulasah. Pulang meulasah daerah geutanyoe. Meunyoe kon puasa geulepak lam kulah. Manok jikak inan. Nyan ban model. Jameun lôn tukang azan seumeujid nyan. Ah, neupike bèk lé, nyoe tuwoe lôn peugah nyoe. Neupike lôn ureuëng pane. Lôn ureuëng Pantai Meurasan. Pantai Giri atau Pantai Meurasan. Hinan lôn. Trok lôn keunoe galak meusunat trok keunoe. Ha, ban. Rumoh lôn meunyoe inoe ipat di Balai Mulieng rumoh lôn. Ya, ban. Asai ka trok keunoe jameun lôn gohlom jeuet lôn pidato gohlom sapeue pih geukheun lé Teungku Khatib. Bèk ateueh seumayang azan. Lôn tem azan saban teuk geubi péng. Geubi péng teuk, geubi péng. Ya, ban. Nyan keuban. Oleh karena demikian uroe nyoe, saat nyoe, jinoe lôn berhadapan dengan saudara-saudara yang pernah hidup bersama. Sehingga beudôh jak beurangkat u timu keudeh. Jak beuet dan ka geubi idin lé gurée untuk jak sikula. Jak beuet jak sikula, jak beuet jak sikula, jak sikula. Sampai jinoe putra tugaih. Tugaih lôn jinoe, kadang-kadang na neujak ba aneuëk neuh keudeh u Matang, lôn dosen bak Al-Muslim. Trok keunan tanyong ju, di Bireuen jeuet tanyong, di Matang jeuet tanyong. Teungku Talib Tausi. Meunyoe na ureuëng Bireuen hana geuturi Teungku Talib Tausi, nyan kon ureuëng Bireuen. Meunyoe na ureuëng Matang hana geuturi Teungku Talib Tausi, kon ureuëng Matang. Peue sabab? Karena sabe-sabe di daerah nyan geudeungoe suara tanyoe pada watée ceuramah suboh bak radio, watée malam Jumat konsultasi agama, 12 thon lôn penyiar radio teuntang masalah konsultasi agama, maka gét that geuturi. Ya, ban. Meunyoe hana lôn turi lôn, nyan ka ureuëng Bireuen. Ka ureuëng Bireuen. Malam nyoe lôn hadir hadapan droeneuh adalah tidak lebih daripada orang di Teumanah, orang di Tampoi, orang di Panten Berasan. Droe han turi lôn, bandum turi uroe nyoe tu. Nah, sampai brek ban jali turi. Ka? Turi. Pakon? Karena inoe pakon. Mudah jak ngetengeng keudéh kuting gadeng. Nyan na peureulée peugah. Nyang peureulée peugah bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuajarkan kepada geutanyoe, yang pertama, berilah pendidikan kepada anakmu semenjak daripada ayunan atau watée lahé sampai liang kubur, sampai liang leuhat. Kiban mak, watée neuwoe lam kubu, na aneuëk nyang hana jiteupeue baca talikin. Geutanyoe peutamong lam kubu lagée peutamong kaméng. Le tanom beubahgia jih hana soe lé mupép-pép. Le tanom geutanyoe bahgia jih. Hana peureunah meudoá, paleng-paleng jak kalon ureuëng laén untuk meudoá. Kadang na bak lôn idéh, sidroe ureuëng nan geuh Rasyid. Meuninggai mak geuh. Geukheun lé Teungku Imum, "Hai nyak Rasyid, uroe nyoe mak gata meuninggai, tajak tui seumayang taseumbahyang keu mak teuh." Peue geujaweueb, "Bah singoh-singoh Teungku Imum geuh. Sang-sang tayue piôh." "Pi bah singoh-singoh na maté lé sigoe teuk." Nyoe jawaban nyan kan cukôp meungeut nyan. Kan blok on, blok kilo. Bah singoh-singoh Teungku Imum. Yue seumayang keu mak singoh-singoh bah. Nyan meunan cit, beu aneuëk geutanyoe nyang dong imum di meulasah di seumeujid, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Su göt. Beu aneuëk geutanyoe azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siap geucukéh lé mak i rumoh. Hai, geutanyong bak ayah, "Nan teusoe azan nyan?" "Hana soe roh azan tông deungoe keuh." Nyang keu nyan aneuëk geutanyoe, "Oh ma, karab roh kuseumayang keuh." Hantom kuseumayang. Bang deungoe aneuëk geuazan karab roh kuseumayang. Hana seumayang sih. "Oh ma, karab roh kuseumayang nyang ban geuh azan." Nyan watée geuazan lé ureuëng tuha, ureuëng nyang ka tamong na istilah teubiet. Ipike lé ureuëng, "Oh ma, nyoe hana aman lé lam gampông nyoe. Nyoe meunoe rupanya Islam." Nyan ureuëng tuha ka pansiun, geusé binéh. Meuratéb-ratéb, tinggai beudôh aneuëk-aneuëk muda. Aneuëk muda nyang ba Samadiyah, "Ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya, summa ila arwahi Teungku Pulan bin Teungku Pulan atau summa ila arwahi mak lôn tuan." Al-Fatihah, leupie até teuh. Nyan meukeuyue mumé hai woe-woe. Kiban cara lé tameuaneuk. Neupike droeneuh udeb lam donya nyoe. Meuaneuk sagai, keumudian bi bu keu aneuk, bi péng jajan keu aneuk, óh lheueh nyan, éh sagai. Pat beda binatang ngon geutanyoe? Di binatang na imeuaneuk, geutanyoe pih na tameuaneuk. Di binatang na ipeuéh aneuk, geutanyoe pih na tapeuéh aneuk. Di binatang na sayang keu aneuk, neukalon kaméng. Watée karab ujeuen jimeuhôi aneuk ilée. Geutanyoe pih na tameuaneuk, na tasayang keu aneuk. Di binatang na ijak WC, geutanyoe pih na. Pat beda? Meunyoe maté bui, hinoe geutanom bui, hinoe geutanom droeneuh. Kiban? Ho geujak malaikat maut. Malaikat Mungkar Nakir jak tanyong man rabbuka, peue bak kubu bui geutanyong, peue bak kubu droeneuh. Bak kubu geutanyoe kah? Ikheun lé até, "Adak meubui droe ku hana geujak." Nyang trok lam kubu baru tinggai di kubu. "Adak meubui droe ku." Nyang keujeuet udeb bék lagée bui, takot maté lagée ureuëng. Udeb lagée ureuëng nak maté lagée bui. Nak maté lagée bui. Lagée bui maté, maté paleng göt nyan. Hana soal Mungkar Nakir. Ketika tidak ada soal Mungkar Nakir, berarti kita masuk syurga. Karena peugah, "Al-qabru babun min babin nar." Kubu nyan pintoe geureubang untuk tamong neuraka, "wa babun min babil jannah," pintoe geureubang untuk tamong dalam syurga. Nyan pintoe geureubang. Hanjeuet han rot nan tatamong. Nyoe meuseue kon, neudong teungoh malam teuntang blang nyan. Neuci deungoe jimusu teumanah, deuh deungoe. Sang-sang na suara, "Wahai gampông Teumanah, ho ureuëng-ureuëng awai, ho ka nèk pulan nèk pulen, pai geujinoe soe cah gampông nyoe phon dijaweueb lé gampông Teumanah, ureuëng nyan ka meuninggai." Ikheun lam até geutanyoe, "Lôn pih akan meuninggai." Bék tapike meuninggai nyan saboh keuputusan, itu satu permulaan. Nyan mulai segala-gala. Nyan dalam kubu nyan teumpat mulai, hana saban lam kubu ngon malam pertama bak peulaminan. Malam pertama tameukawen ngon malam phon lam kubu beda. Ibeudôh aneuk geutanyoe iwoe u rumoh, imé HP keudroe. Ureuëng Samadiyah keudroe. Watée sakratil maut geutanyoe, aneuk teuh hana saleh. Saboh aneuk peumain bola. Teungoh geutanyoe sakratil maut jih dalam keuadaan bola. Nyang saboh teuk aneuk peumain gitar, peunyanyi. Teungoh sakratil maut meunyanyi. Nyang sidroe teuk aneuk konglomerat dan orang yang tidak alim. Watée geutanyoe tatarek nafah, taneuk geuneuk cok nyawöng lé Allah, jifoto, krak ifoto. Ipeuleumah bangon, jika eu foto ma droe keu meuninggai. Ikheun lé ngon, "Hai lagée asée keu putra nyan ikheun." "Hai ma droe keu meuninggai, man teusét lidah aku." Nak nyan ban. Ibeudôh aneuk nyang na jak beuet bak Bahrul Ulum, na jak beuet u Samalanga, jak beuet u Takrong. Mulai lam sakét phon ka ibaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Nyan mak bék tuwoe-tuwoe, nyan ayah bék tuwoe-tuwoe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bék tuwoe-tuwoe kalimah nyan. Nyan ban aneuk. Aneuk nyang ka tapeumalée malah geutanyoe ipeuingat. Mak, kalon seumayang. Ayah, kalon seumayang. Nah, jinoe ka meunan. Jak tanyong, malah ayah tanyong bak aneuk, "Hai gam, na game barô?" Tanyong. Na game barô. Jadi sagoe jih saboh. Sagoe jih saboh. I rumoh seungab bandum. Tapike hana ureuëng, padahai geu HP mandum. Di ma eu HP, di ayah eu HP, aneuk eu HP, ya u beuet-beuet eu HP, jinoe ka na boh TikTok. Putra. Pu, lato-lato. Nyan pih ka hana kutu'oh lé nyan. Pokok jih nyang keu agama hana candu teuh. Dikarenakan tidak ada ilmu pengetahuan. Oleh karena demikian, maka dari sejak dara hamil, jinoe geutanyoe ka teulanjur basah.